Hai guys, ini tanda-tanda dia motor van. Dia punya motor ni, dia punya motor van ni rusak. Kalau ada spana, boleh stop ni, stop ke spana. Kalau tiada spana, stop pakai tangan je lah. Baru dia busin. Baru dia ada busin. Itulah karena dia rusak, karena motor van ni rusak. Dan kita sudah ada yang baru. Kita sudah beli yang baru lah, mau tukar ya. Kita kena buka ni skru. Ni skru satu, ni satu. Ini skru. Kita akan buka dia. Okey, kita buka skru. Kita buka dia. Kita buka ni, klip ni. Cabut dia. Okey, sudah. Kemudian kita buka. Ini lagi. Semua pin kita buka. Ini buka ni. Sama bawah ni. Ini bawah. Dan ini pun mau buka, sangkut. Sangkut sini lah. Ini mau buka. Okey, sudah. Kita sudah keluar dah. Sudah cabut dah. Sudah cabut dah, pergi keluar dah. Sudah cabut keluar. Okey, sudah. Sudah pasang, sudah masuk semua. Cuma kita kunci saja skru ni dan ketatkan skru ni. Okey, kita masuk klip ni. Ni dah masuk dah soket ni. Dah masukkan klip ni. Klip masuk balik. Okey, siap sudah. Kita cek start enjin. Okey, enjin sudah hidup. Okey, sudah pasang semua skru. Okey guys, dia berfungsi dengan bagus. Dia berfungsi dengan laju lah, maksimum dia. Okey, selesai sudah.